dialog percakapan antara Nabi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di aras sana. Aras itu tempatnya Nabi, Allah tak bertempat, karena Mi'raj itu ada 10. Mi'raj 1 dengan Mi'raj 7 itu langit sudah. Al-Mi'raj As-Samin, Mi'raj yang ke-8 itu Sidratul Muntaha. Wal Mi'raj At-Tasi', Mi'raj yang ke-9 adalah Al-Mustawa, yang Nabi kita mendengar bisikan kalam, tasriful kalam, bisikan kalam, makadir takdir kita. Kemudian Al-Mi'raj Al-Ashir, Mi'raj yang ke-10 adalah Al-Arash. Nah, jadi Nabi kita sampai ke Arash. Bahkan Allah ciptakan Arash itu untuk Nabi kita Muhammad. Munajat di sana, mahalo makamil khitab di sana. Nah, di antara dialog Allah sebagaimana makam Nabi Musa, kallamallahu Musa taklima, bukan makam sama lagi, makam ru'yah. Nabi Muhammad memandang Allah, laisa kamislihi syai'un. Apa ujar Tuhan? Tuhan mengadukan, mengeluhkan kelakuan kita nih, nang kita nih kurang adab lawan Tuhan. Mudah-mudahan kita berkat berdengar hari ini, mudahan kita orang nang beradab. Amin ya Allah. Apa ujar Nabi? Ujar Nabi, syaqa rabbi min ummati, syaqa rabbi min ummati syiqayatin. Mengadu, mengeluh oleh Tuhanku daripada umatku akan beberapa kaduan, beberapa keluhan. Tuhan sayang ke kita, kayak kita juga ke dokter, kita sayang lawan badan kita, bawa ke dokter. Ketika masuk ke dokter, jadi dokter apa keluhan? Keluhan apa? Anu dokter Aina ada sedikit ada kelainan. Kelainan apa aja dokter? Guring saurangan, bangun berdua. Nah, itu kawin sebenarnya. Salah taraf itu kakuan ang pas. Artinya kita sayang di badan kita. Ulun ini rasa mencocok-cocok di dada. Nggih, ulun rasa padih parut. Ulun sakit kepala. Munya berjalan rasa hanyut. Itu ngarannya keluhan. Mengapa kita mengeluhkan lawan dokter? Tanda kita sayang lawan badan kita. Kita hendak sehat, kita hendak berubat, kita hendak sembuh, kita hendak panjang umur. Tuhan pun sayang ke kita. Sayang lawan umatnya Nabi kita Muhammad. Asyiqayatul ula, kaduan yang pertama. Nah, ini Tuhan mengadu nih. Apa ujar Tuhan? Inni lam ukallibhum amalal ghad. Aku je Tuhan kada pernah membebani, memberati umat ikam macam gawian isuk. Jangan gawian isuk, ini nang juhur aja belum wajib lagi nah. Cobaan sampai yang juhur wayah ini kedesah, kecuali mengkodok. Jadi aku je Tuhan kada mewajibkan gawian macam isuk. Wahum yatlubuna minni rizqal gad. Tetapi umat ikam Muhammad menuntut lawan aku macangan rizki isuk. Bukan rizki isuk, rizki saminggu. Bukan saminggu, sabulan. Bukan sabulan, setahun. Bukan rezeki setahun, seumur hidup. Bukan seumur hidup lagi, hendak sugih 7 turunan. Yang ke-8 sakit tuh ya tetap. Ya Allah, sugih 7 turunan ya Allah. Kita ini beramal kulir, permintaan banyak. Yang parahnya lagi sama ini, ampun maaf, dunia di kapung-kapung, akhirat ditinggal. Bukan dilarang berhuma, bukan dilarang bertoko, bukan dilarang berkebun, bukan dilarang mencari duit, silahkan.
Cuma jangan tinggalkan sembahyang, jangan tinggalkan majelis ilmu. Nang dua buting nih, jangan ditinggalkan. Sembahyang 5 waktu, lawan hadir ke majelis ilmu. Silahkan cari duit, silahkan jadi supir, silahkan sembahyang supirai, sembahyang orang bahumai, hadir ke majelis nang betukuai. Apa di dalam kitab Tambihul Gafilin, dunia itu sifatnya 2. Ad-dunya sifatani. Dunia itu ada 2 sifat. Imma tarikatun wa imma matrukatun. Ada kalanya dunia itu meninggalkan kita, ada kalanya kita yang meninggalkan dunia. Kalau inya bedahulu meninggalkan ya nang keapian, hilang bedahulunya. Kamalingan, hilang harta kita. Hanya parkir kendaraan, untuk kendaraannya bekunci, hilim aja diambil orang. Oh sekalinya hilim betulisan giim. Giim tuh gasan maling. Lain gaul min lain. Ini beelih macangan hilim nek. Giim gasan maling. Berarti inya bedahulu ninggalkan kita. Hanyar berisi mobil, hanyar berisi rumah ganal, seminggu meninggal orangnya. Berarti dunia itu ada kalanya tarikah, ada kalanya matrukah. Berarti dunia itu 0. Nang nyata dulu muntung beluang, burit beluang. Kehimat cari duit, ya kah? Tukar beres, dimakan nasinya, sakit parut behira bawa ke Jamban, habis pulang beres. Bejuhur kada, beesar kada, kaya. Di mana mah andak akal, dilintuhut sakok. Kada ni bujuran. Jangan kada sembahyang, jangan kada hadir ke majelis ilmu. Ini dikeluhakan Tuhan nih. Rugi. Bisa tak untung Cina. Ada Cina kada sini. Cina inya makan di Jakarta, behira di Kalimantan. Naik pesawatnya, naik mobil inya, kita menjadi anak buah Cina, angkat anggung dari motor bok ke toko inya, bejuhur kada, beasar kada, aduh rugi. Ini keluhan Tuhan nih. Jadi oleh karena itu kita beribadah kada ada resiko tuh dada. Yang beresiko tuh cari duit. Lihat orang jadi supir. Orang jadi supir tuh separuh awak penjara punya merujuk orang. Atau rumah sakit punya kecelakaan. Kan kada kegampangan. Mendulang bisa mati tertimbun tanah hidup-hidup. Dada kada berisiko. Tukang listrik tergantung satrum. Dada nang kada berisiko. Adakah nang kada beresiko gawian dada? Mengaji ini kada ada resiko, sembahyang dada resiko. Adalah resiko orang mengaji dada kecuali sebuting, guring. Guring itu nyaman. Di rumah kada kawa guring, kecuali berubat guring. Sin darah tinggi, sidin gula tinggi. Ubat sudah didosis, ubat tuh dinaikkan, ubat guring tetap kada kawa guring. Imbah duduk di pengajian asandar di tihang ya hilang selajor. Berarti Allah pada ubat guring nangin tuh resikonya nyaman banget resikonya kita. Jadi mensawat kada hadir ke majelis ilmu terlalu benar. Mudahan kita dibukakan Tuhan taat ibadah kepada Allah. 1. Jadi manusia ini kebanyakan dunia di kampung, akhirat tertinggal. Paham ya kalau tiap punya tertinggal akhirat berarti akhirat 0. Munya mengapung dunia sekalipun dapat cuma macangan tertinggal berarti dunia 0. Berarti 0 tambah 0 gona. Orang dunia tuh nak ulah andang, ulah tangga, jajak lincai, ulah sarana beribadah nya kada dipakai hancur juga. Jadi kada apa-apa anu 0 tambah 1 yang penting dapat akhirat. Jadi rugi banget orang mengapung-apung dunia meninggalkan sembahyang, mengapung-apung dunia tertinggal majelis ilmu. Itu 0 tambah 0 namanya. Nah mudahan kita orang yang beradab berakhlak. Apa akhlaknya? Jangan tinggalkan ibadah lawan Tuhan untuk menuntut rezeki. 1.
Asyiqayah as-saniyah, kaduan yang kedua, keluhan Tuhan kedua. Apa Tuhan ini mengadukan kita ke Nabi? Nabi berkisah ke kita kan, innila adfa'u arzakahum ila ghairihim. Aku kada pernah maunjuk rezeki mereka tak ke orang lain. Ini dalil menunjukkan rezeki itu kada mau tertukar, dan rezeki itu sudah tertakar. Lirrijal nasib walin nisa nasib. Nasib ya nang paraid ilmu paraid itu ya 1/2, ini 1/4, ini 1/8, ini 2/3, ya kah, ini 1/3, ini 1/6. Sudah lirrijal nasib walin nisa nasib. Kita nih sudah ada qadar sudah. Aku je Tuhan kada pernah maunjuk rezeki tak kalayan ngunya rezekinya inyapang. Cuma kita nih nang kada beadab. Napa kada beadabnya? Wahum yadfa'una amalahum ila gairi. Tetapi mereka beramal ibadah, mereka berhaji bukan karena aku, mereka bersedekah bukan karena aku, mereka sembahyang baca Quran bukan karena aku. Wa yadfa'una amalahum ila gairi. Kita kada ikhlas. Tuhan baik lawan kita, kita nang kada baik lawan Tuhan. Ini dikaduakan Tuhan nih lawan Nabi Isra Mi'raj. Ini jarang orang berkisah, nih jarang. Jadi oleh karena itu mudahan kita berakhlak lawan Tuhan. Kita beramal yuk kita beribadah yuk, mudahan ibadah karena Allah. Ini penting banget, ikhlas tuh penting banget. Nah, jadi Tuhan tuh rezeki tidak pernah punya rezeki kita. Jar orang bahari leh mun rezeki musang kada taka alang. Tuhuk alang menyamber-nyamber anak ayam. Buka anak ayam, naik pulang alang, turung pulang si burung alang nek, buka pulang, mau ayam nek, buka ke hutan, masuk ke sarang musang. Nah je musang rezekiku, madah kadada mengejar-ngejar, kadada jatuh bangun mengejarmu. Lagu Mekizet hen begana aja di rumah datang rezeki sidin, nyedes rezeki sidin, biar behimat begawi jatuhan kada sugih juhur asaram tertinggal nyedit tata. Jadi latu kasir hamak makudir ya kon hidup jangan sakit hati. Wallazi lil ghairi la yasil, kada mau sampai ke kita. Biar awaliyah sampai aliyah betitelponan, mulai ading yayang sampai mami papi ada kawin kalinya parah banget gini itu betitelponan lagi apa mam ya kawin belum, mami papi sudah lagi memasak apa ya, masak apa mam ya, undang papai ya, undang papai itu undang halus dan undang gelah tegana sedikit nang betetamu satu mat itu nang bejuduh sekalinya nyedeser lain ampun saurang. Walladzi kusim la hasilun ladaik, mu nyedeser ampun saurang kada ka mana undukannya deser kada ka mana. Jadi kayak apa kesimpulannya? Astagil bi rabbik wallazi alaik, mengaji aja behimat, mengaji aja behimat. Jangan memikirkan anak kecil. Mengaji aja, beribadah aja. Astagil bi rabbik wallazi alaik. Itulah kewajiban kita. Nang nyata dahulu lah Tuhan tuh nak menjadikan rezeki kita nih kada tertukar dan sudah tertakar. Nang nyata dulu lihat muntung itik kada sama lawan muntung ayam, sama pada unggas, sama pada ternak. Itik muntung mirip wancok, ayam lancip. Mun ada bubuku nasi nang tatajun di nah pangarannya tuh pucirin kan ngarannya, sama aja lah pucirin lah pembesuhan tuh nah pucirin kalau ngarannya tak
Tuh ayam satang harian menajuni bisa lawar handap sudah. Kada dapat inya. Lamas iya. Kada dapat. Datang itik imbetang hari. Ujar itik pinggir yam. Ini rejeki unda. Dicucurnya. Itiknya mencucur. Yang hebat itu buku nasi masuk ke mentung ke parut, cuma banyu keluar ke hidung. Hebat ulahan Tuhan. Coba pian pikirakan. Jangannya kita tuh tetaguk tuh lawan banyu-banyunya. Buku nasinya belum, banyunya iya sudah. Buntau ngarannya. Cocok kayak ayam kada tahan. Cuma Tuhan Maha Adil. At-ta'adul baina syai'aini matlub. Ada bubuku nasi nang takapit papan, takapit rumput kumpai. Tuhu itik menyedut. Kimping pipinya mirip orang mah isap di samso. Itu nak kimping nah. Aduh, kada dapat, kada tertariknya takapitnya Bapak. Datang ayam, ujar ayam tek pinggir. Ini rejeki unda. Dasar Tuhan tuh Maha Adil. Kita bedasanakin kada sama rejeki. Ulun bisa terdapat adiknya haji, kakaknya belum haji. Kita jangan bedasana kada sama rejeki. Kuitan lawan anak din kada sama. Anaknya haji, abahnya belum. Lirijal nasib walin nisa nasib. Nasib tuh Pak. Udah nasib kita beruntung. Amin ya Allah. Itu rejeki. Nah cuma kita ini masalah rejeki dah dijamin. Allah dak punya rejeki kita kada mau dialih. Kita ini beramal, seharusnya beramal karena Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ini tanazuk nih. Al-jar wal majrur muta'alliqun, berebut amilnya. At-tahiyyat lillah, as-salawat lillah, at-thayyibat lillah, al-mubarakat lillah. Jadi karena Allah. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar li rabbika. Membuang li rabbika juga karena ada fasali li rabbik wanhar li rabbika. Usolli farda zuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Mudahan beramal kita ikhlas. Ikhlas itu ujar ulama tasawuf tarku mulahazatil aghyar wasyuhudu khalikil laili wan nahar. Tinggalkan memandang selain Allah. Selain Allah itu ada dua, diri kita lawan orang selain diri kita. Munyata pandang diri ujub ngarannya, munyata pandang orang riya sum'ah ngarannya, munyata pandang Allah ikhlas ngarannya. Itu aja. Jadi tinggalkan memandang diri nang rasa pemurah, rasa bangun malam, rasa parajin pemintarnya. Jangan terpandang diri. Tarku mulahazatil aghyar. Ya kan? Jangan mandang orang, jangan mandang bos, jangan memandang jiran karena riya, karena sum'ah. Ini mengapa Habib Abdurrahman itu disebut as-segab. Ada di antara ulama mengapa sidin itu disebut as-segab? Segab itu artinya sakfun. Sakfun itu artinya hatap. Mengapa jadi disebut as-segab itu hatap? Karena sidin ketujuh mahatapi amal sidin. Innahu yuhibbul khumul. Sidin ketujuh banget mastur. Sidin ketujuh banget menyembunyikan amal-amal sidin. Ini orang-orang bahari itu kada kepingin maskur tuh kada kepingin. Dia depan zaman TikTok bahari juga. Zaman YouTube, zaman dunia maya tuh ada, nang ada tuh dunia Ahmad Dhani aja. Dia hendak orang masyhur tuh kada hendak orang, karena terganggu lawan Tuhan, karena unsun lawan makhluk, karena wahsyah lawan Tuhan.
gelisah lawan Tuhan, kena rami bebaka kawanan, kena ada rami lawan Tuhan, yang baca Quran kulir, bangun malam berduaan lawan Tuhan tengah malam kulir, sudah angkringan betetengah malaman bapak pandiran aja, mabar main barang, mabar makan barang, mabar mancing barang, mabar, nah apalagi barang-barang tuh, HP jadi tangan mantang-mantang wifi gratis. Kada itu kita tuh. Ini Tuhan mengaduakan kita. Cuma luar biasa Habib Abdurrahman As-Segaf ketika sidin menyembunyikan ilmiah sidin, amaliyah sidin nang kawa disembunyiakan. Cuma Kifayatul Azkiyah ada pang amalan nang kada kawa disembunyiakan, sambayang berjamaah. Awalnya sambayang berjamaah seorangan bahaji nuntut ilmu itu di kitab Kifayatul Azkiyah ibadah nang kada kawa disembunyiakan. Jadi ternyata sidin punya anak ya kan, 13 ikung laki-laki, 7 ikung perempuan, ternyata jadi wali-wali dan masyhur. Ternyata yang masyhur tak anak. Inilah ujar ulama, laulal mastur la zaharal masyhur. Jadi kemungkinan mun ada orang itu masyhur, barangkali ada di belakangnya berkat si mastur. Kayaknya kah, datunya kah? Mudahan kita dapat berkah orang saleh berataan. Amin ya. Ikhlas. Jaga ikhlas. Kita nih beramal beribadah kulir. Sanonoh beramal beribadah nang sedikit ria. Apalagi wah ini zaman HP, zaman TikTok, di muka makam Nabi, ya kah? Di muka Baitullah. Kita mentuhmah diri kita, cuma kita kada boleh sangka jahat lawan orang, ya kah? Kita takutani diri kita, bukan suuzan lawan orang. Sangka jahat lawan diri harus, yang kada boleh itu sangka jahat lawan orang. Itu riya tuh ujub. Jangan. Kita tidak boleh menghukumakan hati orang. Yang tahu di hati orang tuh Allah aja seikong. Maunya kita menghukumakan berarti kita mengaku jadi Tuhan. Rasa tahu di hati orang tidak boleh. Kita kada boleh menghukumakan abdi status orang. Cinta. Nah jadi oleh karena itu ikhlas itu penting. 2 sudah. Yang ketiga, asyikayah ats-tsalisah, keluhan Tuhan, kaduan Tuhan. Yang ketiga, apa ujar Tuhan? Innahum ya'kuluna rizki, mereka memakan rizkiku. Anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini. Kita tuntung makan. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal. Allah memberi makan kita, Allah memberi minum kita, Allah yang memberi rizki kita. Allah itu ar-rizku, memberi rezeki. Allah itu in'am, memberi nikmat. Allah itu it'am, Allah itu memberi makan. Allah itu al-hadam, menghancurkan makanan di parut, yang mana protein, mineral ditinggal di awak, adapun nang sampah-sampah dibuang. Allah itu ikhraj, in'am, it'am, hadam, ikhraj. Itu tuh keluar WC, gupranaka tuh. Mengapa jadi gupranaka? Kita taksir, kurang bersyukur lawan Tuhan. Kita kurang syukur lawan Tuhan. Tuhan Masya Allah mendatangkan nikmat, memberi makan kita, menghancurkan makanan di parut kita, yang kotoran-kotorannya, sampah-sampah racunnya dikeluarkan Tuhan. Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Sehat. Mengapa sehat? Racun keluar, penyakit keluar, cobaan kada bakantut behir usus buntu. Kita ini kurang bersyukur. Jadi innahum ya'kuluna rizki, mereka memakan ke rezekiku. Mereka memakan ke rezekiku. Cuma wa yashkuruna gairi, mereka kada bisa berterima kasih lawan aku. Pernah berterima kasih. Wa yahununa ma'i, mereka hianat lawan aku dengan rezekiku. Wa yusallihu khalqi, mereka bagus lawan makhluk, lawan aku kada bagus. Inilah ujar Nabi, la ta'ata li makhlukin fi maksiatil
Khalik itu syukrun nikmat. Sayangnya kita kufrun nikmat, laknya gugur. Nang la ta'ata li makhlukin tuh laknya gugur. Lalu timbul ta'atun li makhlukin fi maksiatil Khalik. Mudahan kita lebih pintar pada binatang. Coba lihat ayam. Ayam tuh kadedeknya kewajiban sembahyang subuh. Pukul 4 mengkongkook sudah. Ampun ayam. Ada kewajiban sembahyang subuh. Bangun pukul 7, pukul 8. Ulun 4 batakon, mana bagusnya ayam lawan ampun ayam. Nyaringi sedikit. Nyaman sariki urang. Bagus ayam. Inilah di dalam hadis ruba bahimatin khairun min rakibiha. Rubanya ditaksir berapa banyak binatang itu bahimatin khairun min rakibiha, lebih bagus daripada ampun binatang. Sapi dugul. Ulun rancak di rantau ini melihat sapi dugul membawa kayu mulai mana ke mana kah ditahu juga tak? Kalau di Berabai itu ulun lihat ke Amuntai ke Alabiu itu sapi dugul membawa gerubak isinya hatap, isinya paya, umpan itik. Itu tak? Ulun lihat inya, ya Allah, paasian lawan pagustian. Padahal kayu dibawa, gerubak dibawa, hatap isinya, rumbia paya isinya, tatap aja ditariknya tuh dientuk naik jumbatan tuhnya, ya Allah ya Rabbi, taliur inya. Ada kekanakan batakon mengapa jadi taliur? Jadi taliur tuh sapi tuhnya kada bisa beludah. Jangannya beludah cuh gitu nah. Taliurnya kada bisa beludah tadi. Beri maras pian sapi taliur. Hah, berat dipikulnya tuh berat. Sualah sapi kada taat, tidak pernah. Karena sapi itu tahu yang memberi makan, memberi rumput, mencariakan benta. Benta tuh ya rumput. Orang bahari punya kekanakan aur belanja aja. Ikam nih aur belanja kada kebentaan. Ulun ini bingung juga kalimat benta tuh kalimat garib asing. Betakon ulun mah huwa benta. Tasawur majhuli. Apa itu benta tuh rumput salinya, makanan sapi. Jadi mun ada kekanakan tumat-tumat belanja kada kebentaan, berarti kekanakan tuh mirip lawan sapi. Orang belanjanya hidup kayak kuitan bahira duit ha. Tuh orang bahari tak beri maras kuitan tanat pinggang carikan duit. Inya minta duit aja harap. Kekanakan nang tadudi nih. Sapi itu ya Allah ya Rabbi. Nah ampun sapi. Ampun sapi. Disuruh sembahyang kada sembahyang. Disuruh puasa kada puasa. Orangnya makan minum makanan Tuhan, rezeki dari Tuhan. Berarti dalil ampun sapi lawan ampun sapi tak bagus. Sapi munya ampun sapi kada sembahyang. Itu nanti kitab Irsadul Ibad bahari di Karaton belajar lawan almarhum Guru Supian nah. Di kitab Irsadul Ibad itu ada masalah tarkus salah, orang yang meninggalkan sembahyang. Ada 3 orang, tiga sesuatu di atas perahu jukung, kelutuk. Kalau orang Sumatera ada kelutuk, kepumpung. Ulun bisa ke Sumatera, orang menyambat kepumpungnya, jadi kepumpung tuh bunyi pung. Kalau kita tok nya kelutuk nya jadi bunyi itu jadi ngaran. Tekeknya bunyinya teke jangan gitu. Nya ngaran tuh bunyi jadi ngaran. Tuh asbabul asma ngarannya. Jadi ada kelotok, ada kapal halus, ada jukung, ada sampan. Di dalamnya ada tiga. Satu, orang beriman penyembahyang. 2, tarikus salah, orang kada penyembahyang. 3, kambing. Di jukung itu umbaknya ganal, anginnya kencang. Jukung itu syarat itu parak tinggalam, 2 jari lagi tinggalam. Ini harus ada nang dibuang.
Di jukung tuh nasa ikong dibuang supaya timbul jukung, daripada tinggalan ketiganya baik buang saikong. Ini namanya ahapu dararayan ngarannya, ya kah? Ambil paling ringan mudarat. Kan itu kan nang kayak orang diabetes mun kade ditatak batis apa saikongan mati dah kade bebatis operasi asal hidup daripada mati sunyaan. Itu ahapu dararayan namanya. Yang dibuang itu A, orang penyembahyang, B, orang kada penyembahyang, C, kambing. Ayo minta jawabakan. Yang dibuang ke laut itu kambing kah, kada penyembahyang kah, atau penyembahyang kah? Ternyata di kitab Irsyadul Ibad waktu belajar bahari di keraton, yang dibuang bukan kambing, yang dibuang adalah orang nang tarikus salah kada penyembahyang. Berarti dalil kambing lawan kada penyembahyang tak bagus. Nyaringi iya situ nyambet lah kambing kawa disembelih, kawa dimakan dagingnya, nya mati jadi tanah, saurang kada kawa jadi tanah, tamani bisa ya laitani kuntu turaba. Mudah terbuka hati beribadah sarumah tanggaan, amin ya Allah. Hati gak sudah. Yang keempat ada lagi keluhan Tuhan. Yang keempat apa aja Tuhan? Innal izzatali wa annal muizzu. Kemuliaan itu dikayah aku, kemuliaan itu milik aku yang memuliakan orang. Wahum yatlubunal izza min siwaya, tetapi mereka mencari keistimewaan, kemuliaan lorong selain aku. Bukan harta yang maulah mulia, bukan pangkat yang maulah mulia, ya kah? Bukan banyak pengikut yang maulah mulia, tetapi orang yang mulia orang yang taat ibadah kepada Allah. Lihat Abu Lahab, ju jamalin, ju malin, ju nasabin, ju siadatin, ju soharin. Abu Lahab itu 5 nikmat. Abu Lahab tuh orangnya bungas. Abu tuh Abah Lahab itu yang kemerah-merahan berkubar-kubar. Muhasibin tuh putih kemerah-merahan. Paman Nabi Muhammad tuh orang Arab tuh langkar, bungas. Apa arti bungas mun kada beiman? Apa arti sugih mun kada beiman? La ammatun mu'minatun khairun min musyrikatin walau a'jabatkum. Jadi bungas, sugih, keturunan harat, ya kah? Bepangkat, bekeluarga lawan Nabi Muhammad. Bahkan anak Abu Lahab itu pernah kawin nang tabat siada lahabi watabnen, pernah kawin lawan anak Nabi Muhammad. Anak Nabi Muhammad ada namanya Ruqayyah dengan Ummu Kulsum, kawin dengan anaknya Abu Lahab namanya Utsbah dengan Utaibah. Apa ngarannya nek? Nabi lawan Abu Lahab nih mana paman mana pawarangan lah ngarannya. Bisan kah bisan? Apa arti bakal warga Nabi mun kada beiman? Nah jadi sekali lagi kemuliaan kita bukan harta, tahta, pangkat, kedudukan, tetapi kemuliaan kita di sisi Tuhan. Mudahan kita taat ibadah kepada Allah. Yang terakhir, yang kelima, yang terakhir, asyiqayah al-khamisah, siqayah yang terakhir, kaduan Tuhan yang terakhir. Apa ujar Tuhan? Inni khalaqtun nara likulli kafirin wahum yajtahiduna ayyuqi'u ampusahum fiha. Aku aja Tuhan menciptakan neraka. Aku maulah neraka itu bukan untuk umatnya Nabi Muhammad. Allah menciptakan neraka bukan untuk kita. Ini khalaqtun nar likulli kafirin. Allah menciptakan neraka itu untuk orang kafir, bukan untuk umatnya Nabi Muhammad. Cuma sayangnya nih kita nih nakal macal. Wahum yajtahidun, mereka bersungguh-sungguh ayyuqi'u ampusahum fiha, menjatuhkan mereka, diri mereka di dalam api neraka. Mereka nang maksiat, mereka nang kada sembahyang. Sebenarnya neraka itu bukan untuk umat Nabi Muhammad, untuk orang kafir. Mengapa kita hendak betajun ke situ? Ini keluhan Tuhan nih. Keluhan Tuhan.
Ingatakan di Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ulun ada membaca tafsir Ibnu Abbas. Itu tafsir Ibnu Abbas sama ini. Wa ma khalaqtul jinna wal insa minal mu'minin. Ada minal mu'minin. Ada minal mu'minin, kada ku ciptakan jin dan manusia. Cuma jin dan manusianya minal mu'minin, daripada orang beriman. Illa ku ciptakan liya'budun ay liya'rifun, mereka supaya kenal lawan aku. Berarti dalil Allah menciptakan orang kafir bukan ibadah, Allah menciptakan orang kafir bukan makrifah, tetapi kita nang berimanlah umat Nabi Muhammad lah yang disuruh makrifah kepada Allah. Jadi guru orang kafir apa? Orang kafir itu khadamnya kita, khadamnya umatnya Nabi Muhammad. Kita kada usah maulah mobil, ada bisa juga bawa mobilnya, bawa kendaraannya ke pengajian. Laulas salihun lahalakat talihun, laula talihun laharabatid dunia. Seandainya kada orang saleh, binasa orang taleh. Mengapa dunia ini kada kiamat, kada hancur? Karena masih ada nang yaqulu Allah, Allah, Allah. Masih ada orang saleh, ada nang dipandang Tuhan. Padahal Tuhan gerigit banget nang ini, itu loh. Nakal nih nakal, cuma terpandang ini nih. Lalu kada tercatok nih. Jadi laulah salihun lah halakat talihun. Cuma mengapa Tuhan menciptakan orang kafir? Laulat talihun lah kharabatid dunia. Seandainya kada ada orang talih, orang kafir, dunia ini runtuh. Karena mereka lah islahud dunia. Islahud dunia itu mereka. Jadi punya adab yang lah bulan Ramadan orang aspal, lalu kada berukuk, jangan aneh. Biar aja kita meranjak aspalnya, yang penting kita puasa. Jadi ruginya memang sama itu. Jadi oleh karena itu Allah kada menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Sekalinya tafsir Ibnu Abbas, wa ma khalaqtul jinna wal insa ay minal mu'minan. Jadi munya kita lah maksiat lawan Tuhan, kada taat lawan Tuhan, kada makrifah lawan Tuhan. Nggih, kita lain orang kafir, kita orang beriman kepada Nabi Muhammad. Mudahan kita bisa menggunakan, biar jadinya mulah pesawat, kita berumrahnya aja. Kita berumrah, biar aja bebuhannya tuh orang kafir tuh nama ulah HP, kita ulah silaturahmi aja. Biar aja nang orang nang aspal membagusakan jalan tuh jabul rokok siang, biar aja kita nang puasa meranjahnya. Gitu. Ulun bisa ceramah daerah Liang Anggang, di situ ada perusahaan orang mau ulah gurung-gurung. Jadi waktu itu karyawannya wajib hadir. Wajib hadir. Jadi sembahyang zuhur ceramah ulun. Nggih, seberataan karyawan wajib hadir. Bagus banget ini. Artinya seberataan wajib berjamaah, wajib mendengari ceramah agama. Cuma guru anurai ada pang nang kada hadir. Itu tukang jaga pintu nang masuk itu nah. Itu kada hadir. Nah, pageran orang kafir, non muslim, kada Islam. Jadi ada juga hikmahnya guru lih. Allah menciptakan orang kafir supaya menjaga lawang. Mudahan kita taat ibadah. Allah ciptakan kita beriman bukan jadi khadamnya dunia. Allah ciptakan orang beriman untuk taat kepada Allah, khadamnya Allah. Biar orang kafir jadi khadamnya dunia.